Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no. Hnub no kuv zoo siab kawg nkaus uas kuv rov qab tau tuaj ntsib nej dua ib zaug ntxiv thiab. Yog li no hnub no kuv yuav coj caw peb txhua txhua leej txhua tus nrog rau tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv txhua txhua leej txhua tus los nrog kuv mloog kuv zaj me neej neeg muaj lub npe tias Nus Deev Muam Thawj Zaug Nyob Rau Nram Teb. Yog li no, txawm hais tias kuv muab tham tau qhov twg tsis yog thiab muab tham tau ib nyuag dhau zog los thov zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog li no nyob rau lub cuab yim neej ntawd tus txiv ntxawm ntawd nws kuj yog muaj ob tug niam. Tus niam thib ib ces nkawd sib qawm ua lub neej, ces kuj yog muaj ob tug tub ho peb tug ntxhais. Ib tug tus tub hlob ces yog tus thib ib, ho peb tug ntxhais ntawd ces yog tus nrab. Ho tus ua deev tus niam tshiab tus ntxhais coj los nrog lawv nyob ntawd yog tus tub ntxawg kiag. Ces ua ntej ntawd tus niam loj ntawd los kuj yog tau tag sim neej mus lawm thiab. Ces tus txiv ntxawm ntawd thiaj li tau mus coj tus niam yau ntawd. Tus niam yau ntawd ces yog muaj peb tug ntxhais, muaj ob tug ntxhais yau ho ib tug ntxhais hlob. Tab sis nws mus ua neej kuj yog ua neej tsis kawg paus kawg ntsis, ces ob tug thiaj sib sau los nyob ib yig. Ces thaum tus niam yau ntawd coj tus ntxhais hlob thiab coj ob tug ntxhais me ntawd los nrog rau tus txiv ntxawm ntawd nyob, ces tus txiv ntxawm ntawd tus tub kuj yog loj tiav hluas tab tom yog nto plaws hluas uas peb Hmoob hais tias hawj hawj ntag. Ces lub sij hawm ntawd tab tom yog lub sij hawm hlais nplej, sau nplej, ntaus nplej. Ces tus txiv ntxawm thiab tus niam yau ntawd kuj yog coj cov me tub me nyuam mus hlais nplej tag nrho nyob rau nram teb. Ces thaum lawv mus txog nram teb ces lawv kuj yog mus sau nplej, ntaus nplej thiab. Ces ntaus ntaus nplej sau nplej yuav tsaus ntuj, ces tus niam yau kuj hais rau tus leej txiv tias, Eb koj txiv, uas deb deb thiab coj ob tug ntxhais me no thiab mus nyuab nyuab ces mus mus los los nyuab nyuab tas zog ces cia tus tub ntxawg no thiab cia peb tug ntxhais no es lawv pw nram teb no es koj xav li cas? Ces tus txiv ntxawm ntawd nws kuj xav hais tias nyaj yuav tsis muaj teeb meem ces tus txiv ntxawm ntawd thiaj li cia uas ob tug ntxhais yau thiab tus niam loj tus tub ntxawg thiab niam yau tus ntxhais hlob uas niam yau coj los ntawd pw nram teb. Ces tus tub ntxawg ntawd hais rau tus muam ntawd hais tias, tus muam los yog tus ntxhais uas niam yau coj los ntawd hais tias, Eb, lub sij hawm no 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 ces kuv mus tua nas ua si, mus plob ua si lawm es koj muab cov nplej no coj los tum cia, muab nqa tum cia es koj ua lub me nyuam tsev pheeb suab vov uas quav nyab es muab thaiv kom ti tsawv ib chim peb pw hauv thiaj li tsis no nawb. No ces tus muam ntawd kuj ua li tus nus ntxawg ntawd hais thiab. Ces ib chim tus nus zov nas los, tua nas los txog ntawm chaw, ces tus muam niam yau tus ntxhais ntawd kuj yog ua tau lub me nyuam tsev pheeb suab kuj tsis loj tsis me txaus li plaub leeg pw. Ces tus nus kuj los ua nqaij nas los sis los tseev nas tsuag tsuag tag nrho rau cov nus muag noj tag nrho. Ces txawm nce chaw pw. Lub sij hawm nce chaw pw ntawd ces tus muam los yog tus ntxhais niam yau coj los ntawd kuj yog ntshai ntshai tus nus ntxawg ntawd kawg nkaus. Ces tus nus ntxawg hais tias kom tus muam ntawd pw puab rau tus nus ntxawg ib sab. Tab sis tus muam niam yau tus ntxhais niam yau coj los ntawd kuj yog ntshai ntshai kawg nkaus ces nws tsis kam. Ces nws muab ob tug ntxhais me, ob tug me ntxhais yau ntawd pw rau nruab nrab. Ces tus nus yeej xav hais tias tus muam niam yau tus ntxhais coj los ntawd kuj tseem yog ib tug me nyuam hluas nkauj zoo zoo nkauj mis tab tom o wv, ho pob tw nruj nreem ntsag dav vees ncej qab ces dawb paug xwb. Ces tus nus ntawd, tus nus ntxawg ntawd thiaj li muab lawv xwv pw tsaug zog tag. Ces tus muam hlob uas niam yau tus ntxhais niam yau coj los ntawd ces yeej ntshai rwg yeej tsis tsaug zog li. Ces tus nus ntxawg ntawd muab ob tug yau ntawd xwv pw, ces ob tug me yau ntawd pw tsaug zog lawm. Ces tus nus ntxawg ntawd thiaj li cev loo sab me tes xis pais yaws loo tus muam uas yog niam yau tus ntxhais niam yau coj los ntawd daim tiab rau pem toj zog. Ces nws sawv tsees los, ces tus nus hais tias kom nws txhob qw. Ces tus nus thiaj li txav zog tom ntej zog, muab ob tug me yau txav zog los tom no. Ces tus nus ntxawg ntawd thiaj li muab tus muam ntawd yaws loo tiab rau pem toj zog pem qhov duav nqia pem, ces muab nws lub ris xab liv los yog lub ris me hauv hle loo los. Ces thaum ntawd tus nus ntawd thiaj hle hlo tus nus lub ris, ces tus nus thiaj li muab tus muam uas xws li yog niam yau tus ntxhais hlob niam yau coj los ntawd muab ua thawj thawj zaug nram teb. Kuj yog muaj kua thiab kuj yog zoo nyob kawg nkaus yeej tsis tau muaj leej twg qhib li vim rau qhov hais tias nws tseem yog ib tug hluas nkauj uas xub xub xwb yeej tsis tau muaj leej twg qhib hlo li. Ces ua thawj zaug ntawd ua ntshav liab vog, ces muab ua tag ces tus nus hais rau tus muam hais tias, Heb me muam, txawm ciaj thiab tuag los koj txhob qhia niam thiab qhia txiv thiab txhob qhia kwv qhia tij nawb. Yog hais tias koj qhia niam qhia txiv qhia kwv qhia tij ces tej zaum lawv yuav muab wb tua pov tseg los yog lawv yuav muab peb sib faib nyias mus nyob nyias. Ces tus muam los yeej tsis qhia li thiab, tus muam ntshai ntshai ces tus muam yeej tsis qhia li thiab. Ces tus muam kuj yog tsis tau muaj leej twg ua thiab ces ua hmo ntawd los kuj yog mob kawg nkaus rau ntawm tus muam thiab. Ces tus muam pw ib hmo kaj ntug, ces tus muam sawv ua tshais, ces tus nus sawv rov qab mus tua nas dua. Ces tus nus tua nas sawv ntxov ntawd kuj yog tua tau ob tug nas thiab. Ces lig tsawv ces tus nus ntawd mam li nqa tau ob tug nas ntawd los. Ces los txog ces tus muam ntawd kuj yog muab tseev tsuag tsuag, txhoov tsuag tsuag kib. Ces lawv noj pluas me tshais ntawd tag nrho, ces pab mam li 9 moos 10 moos ntawd, ces niam thiab txiv rov qab ya ntxiag tuaj txog. Ya ntxiag tuaj txog ces tus ntxhais ntawd txaj txaj muag, ho tus ntxhais ntawd zoo nkaus li ua lub niag ntsej muag quaj zaws. Ces tus niam thiab tus txiv, tus txiv ntxawm los yog tus niam yau tus txiv ntxawm coj los, nkawd ntsia tus ntxhais ua cas tus ntxhais muaj qhob txawv txav kiag lawm. Ces tus ntxhais nws mluas mluas ua tib lub ntsej muag quaj zaws xwb. Ho tus nus ntawd ces nws yeej ua lub uas kheev kheev tham kom niam thiab txiv txhob paub li ntag. Ces lawv kuj yog sau cov nplej ntawd ntaus nplej tag, muab nplej thauj los tsev. Ces los noj peb caug tag nrho, los npaj lub tsiab peb caug muab peb caug noj tag nrho. Ces tus muam ntawd thiab tus nus ntawd kuj yog mus kaw qaib nyob rau ntawm lawv qaum tsev sab nraud, muaj ib plas me nyuam tauj cog tauj plaub uas cog pub nyuj ntawd. Ces tus nus, nkawd mus kaw qaib tsaus ntuj ces tus nus rov qab muab tus muam ntawd ua ib teg nyob rau nraum rooj qaib sab nraud thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces ua npaj thib ob ntawd ces tus muam uas xws li yog niam yau tus ntxhais niam yau coj los ntawd kuj yog muaj ib tug me nyuam Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces thaum tus ntxhais ntawd ua tes ntawd ces tus ntxhais ntawd muaj me nyuam lawm ces tus ntxhais yeej tsis paub hais tias tus ntxhais muaj me nyuam li. Ces tus ntxhais ntawd nkees nkees tas zaj tas zog, ces tus nus los yeej tsis nug hais tias yog ua li cas koj ho nkees. Ces tus muam los yeej tsis qhia thiab. Ces niam thiab txiv los xav hais tias ntshe ua liaj ua teb, ces ntshe lim lim sab sab ces ntshe nws qaug zog xwb. Ces thaum tus muam xws li yog niam yau tus ntxhais ntawd paub ces tus me nyuam twb yog muaj 3 hlis ntau, twb yog muaj 4 hlis lawm. Ces tus muam mam li qhia hais tias, Me nus, koj muab kuv tsuav los yog koj muab kuv deev thawj thawj zaug ntawd zoo nkaus li tsis muaj qhov txawv txav, tab sis koj muab kuv ua npaj wb mus kaw qaib, es koj muab kuv ua npaj ntawd los, ces zoo nkaus li kuv cia li txawm nkees, txawm tig nkees, txawm pib tig qaug zog. Ces ntshe kuv twb muaj me nyuam, ntshe tus me nyuam twb yog muaj 3 hlis lawm, es tham ib los rau koj ua nus seb koj xav li cas, seb koj yuav xav hais tias wb nyiag muab tshuaj ntaus kom cov laus txhob paub los seb koj yuav hais li cas rau kuv. Ces tus nus ntawd thiaj li hais rau tus muam hais tias, Me muam, txawm ciaj thiab tuag los kuv mam li mus yuav tshuaj los rau koj noj kom me nyuam poob, kom ua yam es txuag ntsej txuag muag kom koj thiab kuv wb txhob poob ntsej poob muag. Yog hais tias thaum cov laus paub los yog cov nyob ib cag ob ncig no paub lawm, ces koj los yuav tsis tau txiv, kuv los yuav poob ntsej muag. Ces tus muam ntawd los kuj yog ruam thiab, ces tus muam ntawd thiaj li kom tus nus ntawd muab cov tshuaj tus nus ntawd yuav los, muab cov tshuaj ntawd coj los noj. Npaj thib ib ces tsis pom ua cas, rov qab noj npaj thib ob rau los kuj tsis pom ua li cas thiab. Tab sis npaj thib ob ntawd ces yeej hub xwb tus kheej los yog yeej paub tus kheej zoo hais tias npaj thib ob ntawd ces tej zaum tus me nyuam tuag lawm. Ces npaj thib peb ntawd ces noj ces tus me nyuam poob los, tus me nyuam tseem me me, luaj li, twb tsis tau luaj li lub nrig heev. Ces kuj yog poob los, ces tus me nyuam, ces tus nus muab tus me nyuam ntawd nqa coj mus faus los yog muab cov ntshav ntawd coj mus faus. Ces tus muam los kuj yog siab loj lawm thiab, xav hais tias sib daj sib deev muaj tshuaj ntaus li no lawm ces yeej tsis muaj qhov ntshai. Ces tus nus thiab tus muam ntawd kuj yog sib ua los mus tau peb lub xyoos ntau no. Ces tus muam, thaum tus muam ntaus tus me nyuam ntawd tag nrho, ces ob tug rov qab nyob luag ntxhwb ntxhi, tham luag ntxhwb ntxhi li qub. Ces tus muam dhau qhov ntawd mus ces tus muam los siab loj lawm thiab, tus muam hais tias ua los ua, yij meem ua ntag, xab maim no muaj tshuaj ntaus lawm ces ua yeej tsis ntshai leej twg. Ces lawv lub yim neej ntawd los kuj yog neeg tsawg tsawg xwb thiab, tus tij laug los tawm tsev lawm, ho peb tug muam niam loj peb tug ntxhais ntawd los kuj yog mus muaj neej tag lawm thiab. Ces tshuav lawv rau leej xwb. Ces ob tug ntxhais me me los tseem tsis tau paub tab thiab. Ces ob tug ntxhais me niaj hnub raws tus nus ntxawg thiab raws tus niam laus ntawd rau ub rau no xwb. Ces niam laus nkawd yuav ua txij qaib txij deg los ob tug ntxhais me ntawd yeej tsis paub li. Ces ob tug thiaj sib deev sib deev los mus tau peb lub xyoos ntau no. Ces nyob nyob muaj ib hnub, ces tus niam ntxawm thiaj tuaj hais rau tus txiv ntxawm, tus niam yau tus txiv ntxawm coj los ntawd hais tias, Hab, niam ntxawm, koj twb los nrog peb nyob ntev ntev lawm ces peb xim ib co txhuv es peb mus taj laj peb mus muag. Ces tus niam ntxawm uas xws li yog tus txiv ntxawm tus niam yau coj los ntawd, tus ntxhais sawv ua tshais. Ces hmo ntawd ces tus nus, kaj ntug ntawd ces tus nus sawv ntxov ces tus nus muab tus muam ntawd coj mus ua rau nram lub uas qab cooj qaib. Ces ua cas tus niam yuav tuaj mus muag txhuv nyob rau pem tab laj. Ces tus niam thiaj li mus tsa tus nus hais tias kom tus nus sawv mus muab cov nyuj nram teb khi, mus muab cov nyuj tso noj zaub, tsaus ntuj ces muab khi rov qab los tsev. Ces ua cas tus niam yau ntawd mus xauj tus tub ntxawg uas xws li yog niam loj tus tom txaj ua cas ho tsis pom lawm, ua cas pam ntxhov hnyo, hauv ncoo los ntxhov tag, tsis pom tus nus ntawd lawm. Ces nws ncaj qha los tom tsev me tom no ces yuav los nug tus ntxhais hais tias, me ntxhais, ua cas es ho tsis pom koj tus nus ntxawg lawm, koj tus nus ntxawg zoo nkaus li nag hmo twb pw, ua cas ntxov mus no txawm sim sawv mus dab tsi lawm? Ces nws ncaj qha los rau tom tsev me tom no ces twb ho tsis pom tus ntxhais lawm thiab. Ces thaum ntawd ces tseem taws cov niag teeb nyem uas nyem npluj npliv, ces taws cov niag teeb nyem noj roj ib xwb ces kuj yog pom tsis khav thiab. Ces kab lub nyuag teeb nyem liab pliv mus nraum zoov tias, ntxhais, ntxhais, koj rau twg los cas koj twb sawv ua tshais, neb ho mus dab tsi lawm? Es koj puas pom ntxawg es ntxawg mus dab tsi lawm? Ces kab loo teeb nram qab cooj qaib, ua cas tus nus ntxawg thiab tus ntxhais hlob xws li yog tus niam yau coj los, niam yau tus ntxhais hlob ntawd, ob tug me tseem ua thaj aub ua plaub hau laim mos nyoos nrad ua ceg liab vog nrad. Ces tus leej niam ntawd xav zoj tias ob niag tsov tom no ua cas es twb yog nus muag es ua cas tseem tuaj sib ua los yog ua dev ua npua es ceg liab vog li no ne? Ces tus niam ntawd ncaj qha mus txog ntua tsawv nkaus tus ntxhais pob ntseg. Ces tus nus yeej tseem khawm rawv ob sab ntsag ntawd yeej tseem tsis tau rho uas nws yam khoom ntawd nws tseem ua rawv ces nws yeej tsis tau rho li. Ces nws paub hais tias zoo nyob dhau lawm, rho ces yuav plam ib pluag uas zaub qab los yog plam ib qho uas kev zoo nyob. Ces tus ntxhais thiaj li kua muag thiaj poob dawb vog. Ces tus ntxhais thiaj li hais rau tus niam hais tias, Ob niam, wb yeej sib ua los ntev ntev lawm tab sis nej tsis paub xwb, kuv twb ntaus ib tug me nyuam muaj 3 hlis poob lawm. Ces tus leej niam chim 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 ces tus leej niam yeej tsis hais ib los rau tus leej txiv, qhia ib los rau tus leej txiv li thiab. Ces dhau qhov ntawd los ces tus niam los rau hauv tsev no, coj tus ntxhais los rau hauv tsev no. Ces tus nus ntxawg ntawd thiaj li qhib lub qhov rooj tag lub tsev loj sab tod rov qab los pw twb ywm ntsiag to rau tom txaj lawm. Ces tus niam chim chim ces tus niam yeej hais tsis tau ib los rau tus ntxhais ntawd li. Ces tus ntxhais los ntshai ntshai leej niam, tsam leej niam qhia leej txiv, ces leej txiv ho muab tus ntxhais ntawd tua pov tseg los yog hais tias tsis yuav cov niam tub ntawd. Ces tus niam los ntshai ntshai ces tus niam yeej tsis qhia li thiab. Ces tus leej niam ntawd thiaj li muab uv cia, tus leej niam ntawd thiaj li ua ib siab tsaws cov txhuv nrog lawv mus tab laj mus muag txhuv rau pem tab laj lawm. Ces tus leej niam mus muag txhuv tag rov qab los, los txog los ua su noj tag, los txog tsev los ua su noj tag, ces tus tub ntxawg ntawd yeej tsis tau sawv li. Tus tub ntxawg ntawd yeej tseem pw kauj tsem lees tom txaj. Ces tus leej niam ntawd mus qhib plho qhov rooj ntsia na has cas tus nus pw tib pob, kauj tsem lees yeej tsis sawv yeej tsis nti li. Ces tus leej niam thiaj li mam tig los mus nrhiav tus ntxhais, ces tus ntxhais ho mus cuav zos rau pem tus txiv hlob lawm lawm. Ces tus hnub ntawd los tus leej txiv ho mus caum npua teb lawm thiab. Ces tus leej niam thiaj li muab tus ntxhais ntawd coj los txog nram tsev ces mam li tsa tus nus ntawd los yog tus tub ntxawg ntawd los, ces mam li coj los nug. Ces tus leej niam mam nug tus tub ntxawg ntawd hais tias, Me tub ntxawg, es yog vim li cas ua cas koj ho muab koj tus muam ua dev ua npua yam saib tsis taus nws li? Ces tus tub ntxawg thiaj li teb hais tias, Niam, twb yog kuv nyuam qhuav nto hluas es kuv tsis tau paub hais tias txoj kev hlub zoo li cas thiab kuv xav xav pom paum es kuv thiaj li muab tus muam los yog koj tus ntxhais no ua li no lawm xwb. Es kuv thov koj txhob qhia kuv txiv thiab kuv thov koj txhob qhia cov dab laug sawv daws, txhob qhia kwv qhia tij, ib tsam lawv paub ces lawv muab kuv tua pov tseg. Ces tus leej niam ntawd los kuj yog ruam ruam thiab, ces tus leej niam ntawd nws yeej tsis qhia, nws muab uv cia xwb thiab. Ces tus nus ntxawg ntawd xav hais tias leej niam yeej tsis tham tawm li. Ces tus nus ntxawg ntawd yeej xav hais tias ntshe tus leej niam ntawd pom zoo tus nus ua tus muam ntawd. Ces niaj hnub no tus muam thiab tus nus ntawd kuj yog sib ua sib ua ces nkawd rov qab muaj ib tug me nyuam. Niaj hnub no nkawd tseem muaj tus me nyuam ntawd tab sis mas lawv yeej tsis paub hais tias yog tus nus ntawd tus li. Lawv xav hais tias ntshe me nyuam tsaub xwb. Tab sis tus muam los kuj yog ib tug neeg zoo zoo nkauj, ncej qab dawb paug, ntsag dav fo, pob tw o ncwb, mis loj nteev, ntsej muag los yiag txias caj so nciav xwb. Ces tsis muaj neeg paub lauj, tsis muaj neeg paub hais tias yog tus tub ntxawg ntawd tus me nyuam. Ces tus muam xws li yog tus niam yau tus ntxhais hlob ntawd yug tus me nyuam ntawd tawm los. Ces tus yug tawm los no ces twb yog tus thib ob lawm, ces kuj yug lawm ib tug me nyuam tub zoo nraug thiab ib yam leej txiv thiab. Ces ua cas neeg zej zog ntsia, ua cas lawv xav tias yog me nyuam tsaub, tab sis lawv ntsia ces thoob thoob tus nus. Ces zej zog luag yeej cav ncha nthi hais tias ntshe yeej yog me nyuam tsaub, tab sis mas ntshe nws yoog nws tus nus los yog nws yoog nws tus dab laug ntawd xwb. Ces niaj hnub no ces tus me nyuam ntawd los kuj yog thoob tus dab laug thiab. Ces tus muam ntawd los los rau niaj hnub niam no, tus muam ntawd yeej tseem yog ib tug hluas nkauj los yog ib tug neeg uas hais tias tseem zoo nkauj thiab yeej tseem tham lus luag ntxhi, ho pob tw los yeej tseem loj pav npawv ntsag dav fo, ncej qab ces dawb paug xwb. Ces niaj hnub niam no tus nus thiab tus muam ntawd yeej tseem nyob rau lub zej lub zos, nyob rau pob pem toj siab. Ces tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, kuv zaj neej neeg nus deev muam, kuv muab tham coj los xaus li no xwb. Txawm hais tias kuv muab tham tau qhov twg tsis yog thiab qhov twg dhau zog lawm los thov txim ntau ntau rau ntawm kuv tus tham thiab. Vim rau qhov yeej muaj tseeb muaj tsum thiaj li tau muab tham tawm. Txawm hais tias tham tau qhov twg tsis yog los thov nej sau ntaub sau ntawv qhia kuv thiab, kuv thiaj li paub na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog li no kuv zaj neej neeg no los xaus li no xwb, vam thiab cia siab hais tias tom ntej no peb yuav tsis muaj qhov uas tshwm sim ua li no. Yog li no mam sib ntsib dua ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog kuv tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua tus nyob rau saum YouTube no. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau nej tsev neeg nawb mog.